Rong Arak along IAS retire J.I. Kathar aphan kursenem aputhak chingvai chingsai pon. Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat mechodet. Rong Arak along IAS retire J.I. Kathar aphan kursenem aputhak chingvai chingsai pon. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai thomkep arni Rong Arak along IAS retire J.I. Kathar kursenem aputhak chingvai chingsai pon. Bangso chingvai chingsai pon amei along kachetongdun man kedo Rong Arak Karbi Recho Pinpo Habe Lindokpo Sinot Miji Kathar Bura lapen ke Aron Barim asong pen Karbi Honghari amei, Longri Krehini Sar Habe amei, Ser Hongthom amei, Kurusar Chingrum amei, la kadokave chingrumpet pen penang an chingvai chingsai pedopon. Lapen J.I. Kathar aphan adai areng pusitame en-edetlo. Lasi non iphrang pen anke alangli J.I. Kathar pusitame alangli hem asor aphan ke Kathar puke toklonglelo pusi mei along cheparai ponlo. Lapen rangke atum J.I. Kathar aphan karjupon ahut kachethan ke alangliphan non pen batai kethomlo Rong Arak along kehang pusi alangli pen chethan pon. Lapen ke Rong Arak along ke police atum pini henlo kevang chenglo pusi alangli ahin pen than pon. Lasi kopi athesi police atum Rong Arak along kevang nangkoklo? Mate Welson Tisso tong rat aphan kaphere tong police kachevan ma puta penang an rat atum pen ningje pon. Tangte non angton pen alamthe le arjupon ik sinang. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi laso ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetokdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho alangli itum along hukum nangchohanglo. Lasi chiklo-an atarik mate adet nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nangdunlo, choningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangtum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke arloso akur tokpon le, wala masi itum kapiso abangke tokpon le pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur arni ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke iphrang nangji abangke tokpon longlelo pusi pini itum arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum ta pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur arni ketur adang an itum ke lasi non kevang phrang nangji abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, recho amat ke, seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo, alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo, nang phrang kevangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosor no, huri no, dak chetham chimum no, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rang vangri pusi pen itum dak arnam pharo pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Jongsi longri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar, rong asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar pulo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar on pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je si le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele amat direct itum la Supreme Court along nanglerok lun lake bisar nangkok pulo abang. Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne atiso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Amatsi lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu alam non ripon thu ma? Kalang, labang ke ripon thu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle ke di. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu un-elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Accha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police bang pak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Lapen komat si komatlo kehang lai, netum chinine pi apotlo police kevang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, netum chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak along le police kehang thu ke. Soarlo atum mane ichok ta, pinso akur ketok kachelong le pulo. Tame lake kadokave chini, lake non alam ilo pulo. Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap la chini. Chinilo. Sita, so, chok ye aphan ma nang ta bor-i ma. Ma koson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke la aphan ko-an kesung do, ko-an process. Lake sungpikpo, Bongali atum ke itum anso si itum ke lakh phovet. Halatum ke 100 million, halatum ke 300, 400 million halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rong Arak Ronghang Karbi Recho aphan nangli chungriji ma. Alanglitum neli pet pen. Election Commission of India aphan alangli pet pen. Tokjir pen lopi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Ta jisong te misani lapuson nangli komat hado ma. Nelitum pulo lake. Alanglitum lo seminar klem nang alang pulo. Lake case kali pu mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo seta lake kur isivet si keche-en mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non nelitum Assam Regiment along keklem adun atum. Apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference he. Lake hang melo ke lake. Recho hang melo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an nang abisar tang? Batai kethom lo. Oh. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Mrs pu dei. Hala Mrs pu alamthe chini nangne dei. Mrs pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Lake. Ha? Oh, la Harsing Ronghang lo, lapen Ramsing Ronghang lo, lapen non alangli kita ako nang-endun thulelo, lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo, jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar atum aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkanjet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan tele. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte. Ne inghut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum plot je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi. Pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo. Seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he, labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchun abang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangthui aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan achot tukra diti laso abang. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke. Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat me chodet. Kedamtang Jangmipo chiklo niphai 29 arni kangsam porphai 8 apor malom Borpathar Police Station keparlo lakha 24 Deopani constituency Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat kopi koson pen lone menmen me chodet. Sonsi labangso kulat ahemphu atum pen nangkethandun ateng ke kulat chebon-et pen hem an chotun dambom ahut menmen me kecho chethekdun longsi bangso me kepamepdunji aphan bor-ilo sitame kulat along kedo-an ahormu anta me chopon-etlo. Lapen kulat ahemphu atum pen kaningje ateng ke pangrumpet lakh 1 nahoklo pusi pherangke atum karju ahut nangthandun. Kesung kephovek atum pen kachiningripon prapjin pen local MAC Sarban Kumar Telenga anparta VDC chairperson Alice Teronpi lapen Karbi Anglong KAAC keja atum nangrap-vek tha pusi kachiningri padopon. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Cuma dukan de, pini lar suni ta neli dukan do. Konat arni kangsam ta hok ahai ta chojor le. Lapen lahai chojor tang-et pen. Tang. Ako ta do bon hem dampo. Bon kanglo hem damlo lasi. Nelitum, han an chotun dam pen. Kechopo. Laso kachehang ahut hong nangkebar ahutsi laso me ketheklong. Lasi kopi pen tong kecho ne kechini damdedetlo lahai ke. Labangso dukan me kecho ko-an apor lo? Apor cholangle ko-an apor ni. Lapen nanglitum adukan labangso hormu ke nahokpon ko-an bak doji? Ha? Dak isi dak itu ibon. Isi. Kopi pilo ini non min kechopon ke? Hormu kethe an ta do dak. Fridge do, ini ni table, choki lahai an ta do. Nangli men lapen nangli kur chethan bang ma? Neli men ke Rajini Singharpi. Dak arong ke? Dak arong ke Madhuram Terang. Okay. Arong. Te nangli ahin pen labangso sorkar aphan kopilo kachiningriji ning hang ke? Chiningri ke. Non neli kachiningri ke. Tunang. Non kachiningri ke MAC Sarban Teron. Telenga. Si prapjin pen nangkerap aphansi chiningrilo. Si chairman Alice Teronpi aphansi prapjin pen kerap aphansi chiningrilo non abang ke.